Eqalunnialaarama maannakkut 20 missaani pisarakka qulingiluat eqqaanni aallarama ulloqeqqata tungaanut. Uani aallakaatitami angutit marluk nunaqarfik sinnerlugu ukiorpassuarni politikkimik ingerlatsisimasut pulaassavagut. Tassalu Johannes Brodersen aamma Mikias Berglund. Taakkua ukiut ingerlatseqatigiiffigisimasatik kingumut qivialaassavaat. Siullermillu Johannes Brodersenikkut pulaassavagut. 1991-imi qinersineqaqqaarmat kommunalbestyrelsimut tassa landsrådi taamanikkut tunuartaarserlugit. Jørgen Petersen taamanikkut qinigaagami taavalu uanga sinniisussatut sinniisussaaffigalugu. Taava 53-imi maanngaanniit Kangaamiut nuummata taava kommunalbestyrelsimut 53-imi pilerpunga ukiakkut taamanikkut ataatsimiissammata novembarimi. Qanoq sulinisi ippa taamanikkut politikkeritut? Taamanikkut nutaajuvoq taanna kommunalbestyrelsimi sulineq, landsråditoqqat taamanikkut atorunnaaqqammerput. Oqarsinnaavugut aallaqqaammut oqimaakkujussinnaavoq pisassat assigiinngitsorpassuit nutartikkat tikiussuunnikuugamik. Nunaqarfissi sinnerlugu aamma ilaasortaavutit, taamanikkut angusimasasi arlaat taasinnaaviuk? Assigiinngitsunik suliaqartarpugut kommunalbestyrelsip tamarmiusut akuersissutigisaanik. Taamanikkut Qeqertarsuatsiaat pilersaaneqaleruttormat qujanartumik illiliarneq taamanikkut annertuumik peqataaffigisimavarput. Taanna Øresund aqqutigalugu illiliat sananeqajortulerpoq taamanikkut. Taakku annerusumik peqataaffigisarsimavagut. Tassa maani illunnguit ilaat takusinnaassuugut, tassa immaqa erhvervsstøtte illuutai. Taamaappoq, tassa ilaatigut piiarnikuupput taamanikkut 53, 50 qangarnaatigut illiliaasimasut. Ilaanni aamma napaseqarpoq soorunami. Taamanikkut illorujussuunngillat taavali nammineq annerusumik aamma inuit namminneq annerusumik sanasarpaat. Ukiorpaaluit najorsimallugu taanna nunaqarfik annerusumik allamut qimattarsimanagi assit siuariarfiuvoq illiliarnerit tungaatigut, taamanikkut illiliat maannakkut illiliaasut eqqarsaatigissagaanni illoqarfik mikisunnguugallarmat manna kangia sanaartorfigineqanngikkallarmat, tassa taamanikkut tamatuma kingornatigut aallartinneqarpoq illiliat. Nutaaliarparujussuit maannamut illoqarfiit nunaqarfiit kangimut allissutigisaanik atuuttut. Inuutissarsiorneq eqqaassagutsigu aalisarneq aallartimmat piniartuunerullu aalisarnerullu ikaarsaarfia qanoq kingumut qiviassaviuk? Taamanikkut ullut saarullileqartittorujussuusaramikkit aammali taamanikkut pujortuleerannguit arlaqanngikkaluit pigineqaramik. Taavalu umiatsiaaqqat annerusumik piniutaallutik. Ilaatigut ipuinnannguit, kisianni tassa oqarsinnaavugut nunaqarfiup nammassinnaasaani peqartuaannarsimavoq. Tassa taamanikkut saarillit annerusumik tunisassiaasarpoq. Taavalu aamma immikkut makkua qeeqqat tunisaavallaanngillat, kisianni amii tunisassiarineqarnikuupput. Taavalu aamma saarillit eqqaassagukku tiguit aamma taamanikkut siatsiveqarami tiguit pisiortugarineqartarput. Tiguit uullugit iginneri nappartanik poortorneqartarami. Taakkulu Danmarkimut aallarunneqartarput? Aap, tamatigut Danmarkiliaanneqartarput nappartanik poortukkat. Tassa taamanikkut eqqaameeqaratta Akinnarmiinik taavalu Kangerluarsussuarmik kiisalu Kujataani Kangillermeermiit piniarneq taamanikkut suli aallunneqartorujussuuvoq. Aammalumi pisaqaataalluartarluni. Qajartorujussuit ilitsoqqukkatsigulu tamatuma kingorna qajaqartuaannarsimavoq ullutsinni ajoraluartumik kinguariarnerit massakkut taanna qajaq maani takussaajunnaarsimavoq. Aalisarneq unikaallattarlunili siumut aallariartarpoq. Maannakkullu pujortuleerarsuit pigineqalernerisigut tunisassiat assigiinngitsut pisiortarneqalernerat, pisiortugarineqalernerat assut nunaqarfimmik sunniuteqarsimavoq. Fabrikkerujussuaq taanna aqqutigalugu tamakku eqqarsaatigalugit sananeqarnikuugami assit nunaqarfimmiunit qaffaataasumavoq. Nunannguaq ilittoriffigaa, perorfigaa, uungagisara, sooq taava uanga najortutitut piorsaasinnaanngilanga. Nunaqqatit ikinngutigisaat suli nataaq siulissamut sunut ajortunut sillimmartarta nukiit ataatsimoortitertigit eqqaasigut ajoqutissamik tunisisut iluanersumik eqqaasittartigit ataatsimoorneq tamani sakkortunerpaajusarmat. Tamani sakkortunerpaajusarmat. Mikias Berglund 1927 Qeqertarsuatsiaani inunngorpoq. Piniartuunermiillu aalisartunngornermut ineriartortitsineq aamma malinnaaffigisimavaa. Berglundip kommunimi ilaasortaavoq 1959-imiit 89 tikillugu. Qeqertarsuatsiaani 1960-ikkunni allisarneqalerpoq. Taamani Qeqertarsuatsiaat 350 pallillugit inoqarpoq, ullumikkut 200 sinnilaarlugit inoqarluni. Tassa kajumissaaneqarnikkut 1959-imi kommunalbestyrelsimi qinigassanngortissimavunga. Taava 1967 ilannguttoriarani taava taamani qinigassanngortinngilanga 67-imi. Taavalu partiit atulermata 1979-imi Atassut tunuliaqutaralugu qinigassanngortippunga. 1989 ilanngullugu. Tassa imaappoq ukiuni amerlanerpaani maani Qeqertarsuatsiaani kommunalbestyrelsimi ilaasortaasimavunga. Kisimiivillunga. Taamanikkut politikkimi ingerlatsisimanerit nalilissagukku kingumut qivialaassagukku qanoq nalilissaviuk? Tassa taamanikkut forsvarsudvalgit aterallarmata forsvarsudvalgit. Aamma tassa uanga formanditut tigummiarsimavakka. Taamanikkut oqimaatsorsiortaqaanga kisimiikkama 1979 tikillugu. Maani nunaqarfimmi Qeqertarsuatsiaani ineriartornissaat, nunaqarfiup ineriartornissaa eqqarsaatigissagutsigu manna tikillugu ineriartortitaanerit qanoq nalilissaviuk? Tassa ajunngilluinnartumik ineriartortinneqarsimavoq. Tassa kommunalbestyrelsimi qinigaaqqikkamma 79-imi kommunalbestyrelsimi ilaasortat marlunngortut. Taava marluuleratta tassa siumut nunaqarfik qummut aallaqqippoq. Inuutissarsiornera nalilissagutsigu ullumikkut qanoq ingerlasoqarpa, qanoq nalilissavigit ullumikkut ingerlatsineq? Tassa ingerlalluarpoq maannakkut. Inuusuttuararpassuit aallartunngorlutik, inerilillit aallartunngorlutik. Maannakkut tassa ingerlalluartupilussuuvoq nunaqarfipput. Naak inikilligaluaqali. Maligilersimavarput ineriartorneq aamma Qeqertarsuatsiaani annguttoq. Qujanartumik børnehavekkut uagut meeraanit nalaani takornartagut atulersimapput. Taava kommuni allaffeqalersimavoq. K-1-59-imavoq. Suut tamarmik annerilersimapput. Taavalu Aali Sakkerivik massakkut Nuku A/S-inngortoq. Aamma ingerlaqataavoq nunaqqatigiinni inuussutissarsiutaalluni. Taavalu kommunimi suliffipparujussuaqarpoq maani. Assigiinngitsunik børnehavemi utoqqaat illuanni taavalu kommunip allaffiaqalerneratigut tamakkua nutaat assigiinngitsut piortorsimapput. Qeqertarsuatsiaat eqqaat aalisagalissuuvoq, taamanilu umiatsiat atorsinnaasut tamarmik aalaseriutaapput qaannaniit pujortuleeqqanut. Tassa 1940-kkunni aalisagarpassuupput, 1950-ikkunni saarillipparpassuaqarpugut. Ulapputtaqaagut. Uanga tassa eqqaamavara uagut inunngornitta nalaani saarillipparujussuit Qeqertarsuatsiaanut anngussimapput. Taavalu taamanikkullu aalisarneq pingaartinneqartorujussuuvoq, qaannanut allaat aalisartarput. Tikilertarput saarillinnik avatimmillutik. Taava taakkua aalisakkatik peeriarlugit, neeriarlugit avalaqqittarput. Taakkua tulaassat suliarineqartarput nuliaasa imaluunniit meeqqat inersimalersut suliarisarpaat. Taava ataatartut immeqqikkiartorput qaannamik. Taava aamma tassa tikipput taamaaliiqqittarlutik. Taavalu umiaasaaqqat, umiaasallu ipuinnaat. Uanga angimerivakka ipuinnarnik suli aalisartartut. Taavalu pujortuleeraq KGH-pia. Taanna aalisarnermut iluaqutaaqaaq Qeqertarsuatsiaani. Taavalu aamma Qeqertarsuatsiaarmiivinnaanngitsullu taanna. Naalagarsuarnik oqartarallarmat. Naalagarsuit pujortuleeraat 22 fuusi. Kalillini aalisariissisarami. Taava taamaalluni iporujussuarnik piinnaarluni. Tulaassuini sukkanerilluni. Iluaqutaaqaaq uanga aamma aalisartarnikuuqaanga, tonsi sinnerlugu aalisartarnikuuvunga. Oqarsinnaavunga taamanikkut tonsi sinneraangakku aalisarlunga. Tupinnaqaaq immaqa maannakkut millionæripajaassagaluarpunga. Taamanikkut 800 sinnilaaginnarlunga akissarsarpunga. Tulaassinerit qassit? Tulaassinerit qassit? Tassa tulaassigaangama ataasiarlunga. Nammineq tisallugit asallugit naammassillunga. Tikijussuisarput aalisagarpassuarnik. Uangalu tassa tamakkua tikiussarnerisa nalaani aalisakkerivimmiittuuvunga. Aalisakkerivimmi sulisarama. Tassa anaanarigaluama illuata Niels Hammekenip sulilersikkaminga KGH-mi. Taava 1945-mi sulilerpunga. 1946-minngaanniit aalisakkerivimmi 1963-imi sulivunga. Formanditut aalisakkerivimmi sulivunga. Qanoq isertitaqartigisarpisi taamanikkut, eqqaamaviuk ullormut aalisarluaaleruttormata? Ullormut 10 tons pisiarisarparput. Ullaakkut arfinermiit suliartorutta unnuaqqanik soorlu 10 tons ullormut suliarisarparput. Nikallugaraanga ikinnguteqannginnama. Nunanni ikinngutit eqqaasarakka takorloorlugit qiimasut. Nuna, nuna, asanartoq uannit maqaasigisarnarpagit. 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 Maqaasigisarnarpagit. Qeqertarsuatsiaat eqqaani nunami allamiut aalisartui taamani aamma takornartaasimanngillat. Eqqatsinni Savalimmiormiit stationeqartiterput avannaatungitsinni Kangerluarsussuarmi taavali aamma takuss Qeqertarsuaniitteqarluni kujatitsinni. Akuttunngitsunik tamakkua takkuttuaannartarput aammali nunaqarfimmi arlallit ilaanni aalisaqataalerlutik ikigittarput. Sunniuteqaqaaq Savalimmiit Kalaallit Nunatsinnut. Tassa aamma killigeqqusaamik univigisimagaangata tiguarneqartarami umiarsuaq. Taavalu umiarsuit userpassuit tariartarikkasaarillugit Qeqertarsuatsiaaniarneqartarput, taavalu Qeqertarsuatsiaarmiit suliarineqartarlutik. Savalimmiit aamma naalanngitsorujussuugamik. Killeqarfimmik qimmuujuartuartaramik. Taava ilaanni Qeqertarsuatsiaarmiit aalisartui, Savalimmiullu aalisartui. Imminnut ilaanni isumaqatigiikkunnaartarput. Taavalu allatut ajornartumik eqqiivinngippallaaraangata killissaminnik politiit angullugu sulissutigineqartarput. Qeqertarsuatsiaat tunngavilerneqarnerminniit siorna ukiunik 250-iliivoq. Ukiummi taava tulliit taamannaat qanoq ilimasuffiuppat? Isumalluarnartutut neriuffigimavara tunisassiat assigiinngitsut pisiortueqalernerisigut maannakkut aamma assagiarsuisaatsuus uani pisagaat maani eqqatsinni pisiortuerineqalerami umiarsuit tikittarlutik. Immaqa aamma allanik nassaallarumaarput tunisassiaasinnaasunik. Inuussutissarsiornerup ingerlaqqinnissaa eqqarsaatigalugu ukiut 250 qaangiuppata qanormita nunaqarfissi isikkoqarnissaa takorloorneqarsinnaava? Uanga takorloortarpara kinguaariit immaqa marluk pingasut ingerlagallartugunarput massuma atanissaanut. Taakkua aalajangissavaat nunaqarfik ataannarumaarnersut. Uanga kissaatigigaluaqaara ukiorpassuit suli aamma ingerlaqqikkumaartoq. Nunaqarfigami akunnaatsorujussuaq. Taavali Nuup Paamiullu akunnerpiangajaaniitsigami. Tulaqarfiulluartarpoq angatinik assigiinngitsunik. Neriuppunga siunissaq qaamasuttakarluarsinnaallugu. Maani eqqatsinni ujarassiortut sulisarnerat eqqarsaatigissagaanni eqqarput piiaaffissatut piukkunneqartaraluarpoq, kisianni pimoorussivittarsimagunannginnamik ilaatigut misilittaanerit kinguneqarpiartarsimanngillat. Ilaatigut piiakkat nungupajaarneqartarsimallutik. Kisianni tassa nassaarniartuartut nalunanngillat. Tamanna inuusuttortatsinnut assut iluaqutaassagaluarpoq. Tassami aamma inuusuttut aalisarnerinnarmik immaqa inuuniuteqarnertut ilaatigut killilersimaartarsimagunaramik ajoraluartumik tarfitsilerujussuartut oqaatigineqarsinnaavoq. Qeqertarsuatsiaat pillugu erinarsuut palasip Efraim Josefsenip nunaqarfiup ukiunik 200-liinissaanut sanasimavaa. Imaani. Taamanikkut Effa palaseraarput. Efraim Josefsen. Taava tassa taanna taalliani uagutsinnut sungiusartissimavaa. Taavalu takanani uagut arlaqarluta aterparput. Imaat. Illorsuup silataani. Tusaqqaarpaat taamanikkut. Taava tassa aggiapput tamanna tamaanga qavanngaanniit kuannammigit arlaqaqaat tamaaniit taamani eqqaamavakka. Naataaqqak niuertoratta tamakku. Ilani ilagalugit Miilorik arlalippassuit tamaaniipput, inippassuupput, inipparujussuupput tamaaniit taamanikkut tikeraartarput qavanngaanniit.